Das da hier sind auf meinem Twitch Highlight-Kanal meine gelikten TikToks. Ich hoffe, es ist kein grosser Scheiß dabei. Wir gehen rein da, Abfahrt, yalla. Dann noch witzig gefunden, es steht schon Boobs drauf. Oh Mann. Boobs. Das ist das Video gewesen. Wieso ist das geliked worden? Sorry, das ist nicht gut gewesen. Hey, ich weiß nicht, was das für ein Video war. Finally getting a well-deserved vacation. Vaccination, Sammy. There's a huge difference. This guy. Do you remember? Ist gut. Ey, habt ihr ein Klo oder so? Nee, Digga, wir kacken hier im Garten. Ach so, egal, nicht schlimm. Digga, natürlich haben wir ein Klo, da vorne links. Oh, zum Glück, bin gleich wieder da. Digga, wo sind die Handtücher? Ja, jedes Mal. Das Duschhandtuch von der Mutter nehmen? Also das sieht irgendwie auch nicht mehr so gut aus. Haben die irgendwelche ansteckenden Krankheiten? Ach, scheiß drauf. Ey, habt ihr ein Jedes Mal, wenn du bei irgendjemandem daheim bist, jedes Mal finde ich, oder ist es so, ich weiß nie, was das Tüchlein ist zum Abtrocknen. Immer so irgendwie das von der Mutter oder so, nimmst so, ja moin, Digga. Hey! Könnt ihr auch so tanzen? I doubt it. Deaf person vacuums the whole house? Ain't no right way, just the wrong way. I know I problem solve with. Oh Mann, Alter. Schwarzer Humor. Pamela, Pamela Reif, das Video ist für dich. Also deine Beginner-Workouts sind absolut nicht für Beginner. Ich bin dreimal fast gestorben. Ich glaube, ich habe den Heiligen Geist gesehen. Also ich weiß nicht, was verkehrt ist mit dir, aber das geht sich hinten und vorne nicht aus. Ich bin dreimal fast gestorben, hab den Heiligen Geist gesehen. Ich hab's einfach lustig gefunden. Vanessa macht oft Pamela Reif Workouts. Von dem her habe ich immer noch gut müssen lachen. If your birthday is January 1st. You can never say my birthday was last year. Ah ja, das sind drum überlegen, hä? That's what good pussy sounds like. Ew, you're just fucking disgusting motherfucker. Huch! Sorry! That's what good pussy sounds like. Ew, you're just fucking disgusting motherfucker. Hey girl, I saw you from over there. I thought you were really cute. Can I get your number? No, you have a boyfriend? That's fine. Oh, you don't have a boyfriend now? Sorry, I don't date gold diggers. Give me a push. Hey girl. I don't date gold diggers. You know what's cooler than a freezer? Two freezers. But you know what isn't cool? Being homophobic. That shit's fucking gay. Es ist ein bisschen, sorry, es ist ein bisschen schwarzer Humor. Der ist schon gut, Chat. Tell me you're gay without telling me you're gay. I play Xbox. Tell me you're gay. Der ist schon gut. Der ist schon gut. Freestyle, give me three words. What? Grandma died today. Okay. Okay, yeah. Yeah, look, I shoot blanks depending upon a standoff. Skydive to see which woman I land on. And don't be worried about the smell in the room, it's just the perfume that I went and borrowed from grandma. Know you like to see the look in your eyes. Last night heard you up and you cried. And don't be worried about the old me. Man, the old me smoked trees, went up and died. I know that you got Wait, a new. whoa. What? Oh my God! Grandma died today! I know! I heard you! I'm spitting! She's not alive! Are you sure? Yes. She's not alive with the side in the backseat. Every time I come around trying to. Man, What? man. I'm spitting! Freestyle, give me Alter. Ey, bin nicht der Einzige, der das witzig findet. Nice. Not bad, bro. So I took a picture of myself every day in 2020. Here it is. Was für ein Typ, Mann. Ey, die TikToks kennen doch alle. Ihr sicher, Mann. Stellt euch vor, ich gehe in den Wald und ich sehe den Typ im Wald. GTA in real life. So gut! Ich finde es so gut gemacht. Ja, die unter euch, die kein GTA spielen, haben natürlich keine Ahnung, aber ich finde es gut gemacht. You may be cool, but that's a little cooler. No. You know what's not cool? Making fun of fat people. They've already got a lot on their plate. Fat fuck. You may be cool, but that's a little. So eine Scheiße, Mann. I genuinely don't understand. Was? Genuinely don't understand. I am doing everything in my power to make myself happy. I have a good life. I have a good support system. I have everything that I could possibly ask for and more, and yet here I am still sad and I feel so fucking Wieso habe ich da geliked? Ungrateful. It is an absolute nightmare to have to rewire my brain, to not hate myself and feel like I don't deserve anything good in this world. Because the craziest thing is that even while I don't love myself, I know that other people love me and want me around, and I just wish I could see that. I wish I saw myself the way other people see me. And I'm working so hard to get to that point, but fuck, I feel like I'm drowning. Mental illness has just stripped me of a lot of good things in my life, and I'm ready to take them back. I Hey. Genuinely don't Ja, das Video geliked, ich weiß nicht mehr wieso, aber auf jeden Fall Real Talk hat sie gemacht, ja. Probiert euch selber zu lieben, probiert euch selber gern zu haben und so weiter und so fort. Das ist 74 Millionen Views. Wie ich sagen, was man will, über TikTok Dance und so weiter und so fort, ich finde es öfters auch ein bisschen cringe, aber der Tanz, ey, der Typ hier mit der Maske, der Siech kann tanzen, Mann. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Bustin', bustin' up. Bang it out west, slang it out west. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Who's next? Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight-figure nigga. From the top, make it drop, that's some wet. Die Challenge hätte wahrscheinlich am meisten euch jetzt. From the top, make it drop, that's a wet ass. Say what you know about us. I got what you need. Woke up in the store and get what you want. You get what you please. We bout to get it. Light me up inside like the 4th of July. Whenever Bitch. Corvette, Corvette. Reverse. Ich finde es ein nices Video, Real Talk, finde ich sehr, sehr gut gemacht. My goal every morning. Ja, jeden Morgen, Mann. Ich wette immer früh aufstehen. Funktioniert nie. Perfekt. Well, now that you know. Say you remember me. Standing in a nice dress, staring at the sunset. Well, now that you know. Ja, klar. Digga. Alter, Mann. Flying Uwe, Mann. Hey. Hi. What is behind you? Before you ask, what's your name? Naomi. Oh, that's my girlfriend's name. But He didn't get the joke. She didn't get Yeah, I just met her. I don't know. She seems really nice. I don't know much about her, but it's whatever. She's cute. You want to know one thing about her? What? What? She's a lesbian. All around me are familiar faces. Hey. Das F von deinem nochmal in den Chat, genau.